Pozdrav Bog, evo nas novi vlog, kao što sam rekao, radi se o novom projektu VAG Performansa, moje i bratove firme koja se bavi tuningom, te ćemo vam malo prezentirati naš projekt. Evo, nije na engleskome, tako nadam se da će biti velik broj sada obožavatelja, pratitelja, svi oni koji nisu razumjeli videa koje sam snimao na engleski za RS3. Also, we will add subtitles for guy who don't understand Croatian, so I hope you will watch it. I, znači, RS3 je dalje tu, nitko ništa nije dirao, spreman je, čeka mapu, čeka novi track day, ali kažem, dok ne složimo, dok ne izbace software, nema smisla ga više testirati. Sve smo probali, postigli smo 1.39 na grobniku. Auto trenutno ima samo dijelove na sebi i to je to. Ali u međuvremenu dok čekamo software, odlučili smo se pozabaviti jednim zanimljivim projektom, pogotovo mislim na hrvatskom tržištu, jer se radi o generaciji koja je već bila popularna i prije, te sad aktualno, a mi smo znači krenuli u jedan, ajmo reći, takozvani brzinski projekt gdje je ogroman potencijal, ispitana baza, serijski znamo koliko već sve što trpi oko 500 konja i sad su još samo dodali u Volkswagenu, znači drift mode, torque vector rear i dodali su veći turbo. Znači o čemu se radi, koji auto smo nabavili, gledajte. Eto ga, kao što ste vidjeli, radi se o 8R-u, auto je upravo preuzet danas, prije 15 minuta obavljen tehnički i naravno, evo, čekali smo punih 15 minuta da krenemo s onim zašto smo ga nabavili, a to je da bude naš promo demo car. Evo, upravo radimo na Stage 1, Custom File, Wilderness Tuning, u suradnji s VAG Performance, odnosno već jako naš dugo partner. Složili smo puno projekata na 7R i 7.5R, od 500 do skoro 600 konja i sad krećemo s ovim. Učitavamo TV Stage 3 jer je dio promo projekta, nije neophodan znači TV Stage 3 jer on je na ovim DQ381 mjenjačima generacije 2 do 700 Nm, to ne mislimo nikako ići, a niti proći. TV2 Plus vam je znači idealna opcija i on je do 600 Nm. 600 Nm mislim da je sasvim dovoljno za stok turbo, više ne planiramo nikada gurati niti nuditi, neki možda nude i više smo vidjeli za sada, ali iskreno koliko to traje ne znamo. Znači, radimo Stage 1. Stage 1 je nekih 405-410 konja i oko 480 Nm ako ne radite mapu mjenjača. A ako radite mapu mjenjača, što mi naravno radimo odmah TVS, onda može se dignuti okretni moment zbog limitatora u mjenjaču i očekujemo nekih 520 Nm. Ovo je jedan od prvih R tuniran u Hrvatskoj, prvi u suradnji, znači odnosno od nas, tako da stvarno ne znamo što ćemo očekivati. Trenutno učitavamo update na koji možemo složiti novu mapu, a kad učitamo sad tvornički update, idemo izmjeriti original snagu i original dragi brojke, znači 0 do 100, 100 do 200 ako nađemo, imamo jednu zatvorenu cestu, i izmjeriti snagu. Točno da vidimo kako se ponaša original vozilo i nakon toga ćemo učitati Stage 1 i TV Stage 3. Pa evo, pratite video. Evo nas nazad, vratili smo se s mjerenja. Snagu ćete vidjeti vozila sad u grafu.
samo da prvo izvažemo vozilo i analiziramo podatke. Ono što smo uspjeli izmjeriti 100 do 200 ubrzanje s korekcijom 11.7, to je odlično za 320 konja, ali mjerimo ih inače 340. 0 do 100 4.344, tako treba biti. I 402 metra 12.3 do 12.4. Evo sada se pripremamo za stage 1, zanimaju nas brojke. Meter 200. Evo ga, odradili smo originalna mjerenja, vidjeli ste brojke original vozila i sad kreće ono zanimljivo, znači učitali smo stage 1 motora, mapu motora, već smo probali, lagano uzeli bazne podatke, čekamo sad pravi fajl. I dok čekamo file, učitat ćemo TVS Stage 3. Evo ga, beta file, učitava se TVS Stage 3. TVS je realno najbolji software za DSG mape. Potpuno custom, već 20 godina bave se samo time. Mi smo glavni zastupnik za Hrvatsku i Balkan za TVS. Što imamo specijalno kod ovog softvera, znači sad je pritisak lamela do 18 bara, znači drži nekih 700 Nm. Variabilni launch control, zavisno o položaju gasa imamo launch na 3, na 3,5, na 3.700 i pun gas na 4000 okretaja. Također upalili smo opciju da na 4000 okretaja i kick down switch, da imamo boost on launch, a sve prije, odnosno sve bez kick down switcha imamo bez boosta na launch, tako da možemo prilagoditi start skliskoj i manje skliskoj podlozi. Također opcija kod TVS-a što je dobro, a to je da imate opciju za launch control sa upaljenim SP-om, znači ne morate kao na original vozilu ugasiti SP na sport ili na off, nego možete kompletno imati sve upaljeno i auto i dalje kreće, znači savršeno i maksimalnu trakciju ima. Recimo ako želite iz nekog razloga krenuti launch control na vlažnoj podlozi ili ako je kiša. Kažem, funkcionira savršeno i jednostavno još jedna specijalist TVS-a. Također u manual modu ugašen je upshift, znači da nema prebacivanja automatski u višu brzinu, i kick down, znači da auto ne ide sam u nižu brzinu. Te smo S mod prilagodili da šalta 100 do 200 okreta malo više, ovo je malo veći turbo, i kad jednostavno mu damo više snage, onda da malo šalta više okreta, znači nekih 6600, 6700. I uz bolje hlađenje kvačila, brže izmjene, naravno sve je to usklađeno i odrađeno, maknuti su torque limiteri, tako da launch control bi stvarno trebao biti zabavan sa 400 plus konja. Također u mapi motora smo u sve opcije, znači invertirali start stop, znači sad prilikom paljenja start stop je na off. Cold start, znači dok ulje nije preko 70 nemate maksimalni boost. Također ako ulje pređe 130 auto smanjuje boost, znači sve jednostavno protekcije su i dalje aktivne, kao i svi sigurnosni limitatori, i makli smo blokadu motora na 7000 okreta, tako da kad smo na stazi da imamo malo više okreta, da možemo iskoristiti maksimalno potencijal i da jednostavno vozilo samo ne šalta u višu brzinu. Eto, učitat ćemo software, idemo probat, vidjet ćete prve impresije i naravno stižu brojke. Vidimo se. Evo nas u Golfu. Učitali smo software. Stavit ćemo ga u Nürburgring mod. Evo ga. Znači, ugrijali smo ulje. Sve radi kako treba. Znači, neki od dodatnih opcija što smo radili u mapi je da smo pojačali popse forničke, ako čujete možda. Znači, pojačali smo popse,
Invertirali smo start stop sustav, tako da sad je uvijek kad upalite na off. Čujete pops? Taman dovoljno, ali kažem nismo tu zbog popsa, decentni su i na originalu, mi smo tu da vidimo kako u praksi izgleda, znači više konja, više svega, odnosno što smo mi uspjeli postići sa mapom motora i mapom mjenjača, to jest kolika je razlika. Idemo vidjeti, imamo laptop da još provjerimo sve detaljno jednom i onda ćemo kasnije krenuti mjeriti. Znači druga 50. Jako velika razlika. Jako velika razlika. Treća sa 3000 okreta. Baš osjetite tu silu i ubrzanje. To je to. Kompletno drugi auto, samo sa stage. Naravno uz TVS i variabilni launch control i sve druge opcije. To postaje još bolje. Jedva čekam da probamo launch control da vidimo koliko možemo 0 do 100. Evo probat ćemo tu 0 do 100. To je ovako. Mala, nema velike gužve, pa samo kratko, nema nikoga da vidimo 0 do 100 kako to izgleda. Strašno. Kako to odradi, kako TV skrene, drži ga prvo je na 6500 okreta i samo ubrzava jednostavno. I nakon RS3 kojeg imam novoga, koji ide 3.4, 3.5, 3.6 do 100, fasciniran sam Golfom. Po mom osjećaju, jako su blizu što se tiče 0 do 100. Znači ne bi se iznenadio da ovaj Golf ide oko 3.6, 3.5 možda. Ne bi me nimalo iznenadio. Stvarno. I responsivnost tog TVS-a, znači vidite petom, vi date gas, on je odmah nižo i odmah ubrzava, vuče do krajnjih okreta, jednostavno auto je fantastično, fantastično. Znači lagani gas, par throttle, sve funkcionira vrhunski, nema boost wave-ova, nema rupa, nema safe modova, tako da evo ovo je znači druga mapa koju smo stavili, podesili i jednostavno sve radi odlično. Dobro, da se sad ne vozimo tu više, ludujemo. Evo vidjeli smo 0 do 100, neke impresije, ubrzanje. Možemo vam samo još jedan put pokazati možda sam sat kako to izgleda. Evo ga. Vidite kratko ubrzanje možda. Kaže ne možemo puno, navečer kad idemo na zatvorenu cestu ćemo izmjeriti detaljno. Odlično. Čekamo brojke. Evo nas nazad, vratili smo se s mjerenja. Iskreno jako sam oduševljen autom i kako se ponašate, dobivenim rezultatima. A brojke, iskreno, evo mogu reći, bar trenutno u situaciji, najbrži Stage 1 na svijetu. Stage 1, znači kompletno serijski auto, serijski auspuh. Znači serijski auspuh. Nema usisa, znači usis je originalni. I znači downpipe je također original.
i nema interkulera. Znači praktički jedine preinake na vozilu su mapa motora i Stage 3 mapa DSG-a. Evo sad ćemo staviti graf, znači izmjerena konjaža je 405 konja i 547 Nm. Samo software, to je jednostavno wow. Znači na 7R platformi je trebalo sve dijelove staviti, usis, interkuler, auspuh, da bi se došlo do te konjaže. A novi 8R ima toliko veliki turbo da jednostavno samo mapa motora i naravno mapa mjenjača da se maknu limitatori momenta i idete na 400 plus konja. Evo, sad ćete vidjeti na grafu. Kao što vidite, graf prije poslije, da podsjetimo, znači original je bilo 335 konja i 447 Nm, a sad je 405 konja i znači 547 Nm. Dobitak od nevjerovatnih 70 konja i 100 Nm, ponavljamo samo uz mapu motora i TVS mapu mjenjača. Ali realno, brojke ne znače ništa, vi možete imati peak power na 6405 konja, a onda na vrhu da padne na 380, ili obrnuto, možete imati na 5000 okreta 320 konja, a onda na 7000 da imate 400, to bože imate jak auto zapravo od 5 do 6 gdje su bitni okreta i pogotovo kad se mjeri ubrzanje i sve to, vama fali snage. Tako da jednostavno peak power i brojke ne znače ništa ako to ne funkcionira u praksi. Kako to funkcionira u praksi, pogledajte video. Meter, 200. Kao što sam rekao, znači jedan od vjerojatno, ako ne trenutno, najbrži Golf 8R Stage 1. 0 do 100 nevjerovatnih 3,4 sekunde, to je naše najbolje vrijeme koje smo uspjeli postići. 3.5 je konstanta, najlošije 3,6. Znači prosjek nam je 3,5 0 do 100. Pričamo o Golfu sa 405 konja. 3,5 0 do 100. Konkretno to su brojke novog Audi RS3 sa 420 konja mjerenih. 100 do 200, vidjeli ste, znači 9,4. Original je išao 11.7 jednom, 11.8, 9 sa korekcijom. Znači praktički dobitak od 2,5 sekunde 100 do 200, što je fantastično. I ono što je vrlo bitno za racere koji ovo prate, 402 metra 11,4, naše najbolje vrijeme. I to dva put, 11,4, dva put 11,5. Znači nikad nismo išli 11,6 s ovim fajlom, 5 puta smo probali. Sad je zima, hladno je, jasno, na trci će biti drugačija malo vremena, ali pod regiju trenutno 11,4. Golf ponavljamo sa Stage 1. Poznati tuneri se hvale ovo doba kako su išli 11,5 na Stage 2 sa znači usisom, interkulerom, auspuhom i tako dalje. Mi smo na obično gorivo, samo Stage 1 11,4. Jednostavno brojke jako impresivne i jedva čekamo što će se dogoditi sada kad krenemo ugrađivati dijelove. Evo, hvala vam svima koji pratite, nadam se da ste me sad na hrvatski razumjeli, da nije problem engleski, a za vi koji gledate na engleski da ste upali subtitlove i da sve radi ok. Jedan jako zanimljiv projekt, tek smo krenuli, evo u 2 dana smo napravili ogroman rezultat. Sljedeći video ide od montaže R600 usisa, znači Racing Line usis. Vidjet ćete, uzeli smo jednu posebnu verziju, komplet naravno sa crijevom, ali to ćemo objasniti u zadnjem videu, odnosno u idućem videu. I ono što je najbitnije, znači samo ćemo ugraditi da vidimo čisti dobitak s usisom na postojeću mapu. Ništa nećemo dirati i naravno nove brojke, novo mjerenje i tako dalje. Ostanite nas pratiti, zapratite našu stranicu VAG Performance Dalmacija i do slušanja. Vidimo se, lijepi pozdrav.